Alhaji Rauf ti dùn fi tọrọ ọmọ. Orí ni kéwú dùn fi tọrọ ọmọ. Ayédọ̀gbọ́n ọmọ Adélékè Alákànjí dùn fi tọrọ ọmọ. Orí ni kéwú dùn fi tọrọ ọmọ. Aláṣẹ Wudap Industrial Nigeria Limited Àkànjí Adé ó dùn fi tọrọ ọmọ. Orí ni kéwú dùn fi tọrọ ọmọ. Àkànjí Adé Ìràgbìjí olókè méjì takọtabo lórí àgbà. Orí ni kéwú dùn fi tọrọ ọmọ. Ó dàbí kó jẹ́ mi ní bàbá tó bí gangan. Orí ni kéwú dùn fi tọrọ ọmọ. Tàbí bí kan bí wà pọ̀ lágbolé kan ṣoṣo. Orí ni kéwú dùn fi tọrọ ọmọ. Ló fi jẹ́ pé lọ́jọ́ ìbí rẹ̀ ọ̀rọ̀ ń yan ní fún wa káàkiri. Orí ni kéwú dùn fi tọrọ ọmọ. Alhaji Rauf mi Àkànjí Adé ọ̀rọ̀ ń yan ní fún mi kínkín. Orí ni kéwú dùn fi tọrọ ọmọ. Àyájọ́ ọjọ́ ní labológo ọmọ. Orí ni kéwú dùn fi tọrọ ọmọ. Àkànjí orí ni kéwú ó mọ̀ pé mi mo làlùjó tó dùn gan. Ṣùgbọ́n mo mọ̀ ọmọ mu ní jẹ̀lẹ̀ńkẹ́. Torí mo ti làlùjó fún un tó jórí. Ṣùgbọ́n mo mọ̀ ọmọ mu ní jẹ̀lẹ̀ńkẹ́. Ọmọ Adélékè ká kọ́kọ́ kí bàbá rẹ̀ tó fún màmá ẹ̀ lóyún. Tí ó sọ pé kí màmá ẹ̀ ṣẹ́yún. Tán bá ṣẹ́yún ẹ tó lè wáyé. Ènìyàn tán ti pa ní àpásáyé. Àkàkà tán ní Ọlọ́run lóye. Wá dúró èèyàn tó rọ̀gbà yẹ ká tán. Ọ̀pọ̀ ń fowó ẹ̀ tó ní mi. Ọ̀pọ̀ ń fagbára tó ní mi. Ọ̀pọ̀ sì ń fọgbọ́n ẹ̀ tó gbọ́n mi. Nínú ọgbọ́n ẹ ni wọ́n ti ń kọ́gbọ́n. Àràbà ńlá ó ní jì rẹ̀rẹ̀. Tó sì jìbọ̀ pé èèyàn ló jẹ́. Èdùmàrè dákun máma jẹ́ ó ṣánkú. Alákànjí dùn fi tọrọ ọmọ. Orí ni kéwú dùn fi tọrọ ọmọ. Ọkọ ọmú wa ní àṣà bí alára pé ọmọ bàbá ń ló mà. Orí ni kéwú dùn fi tọrọ ọmọ. Ọlọ́rẹ̀ mú èrè àsálàtù lọ́jọ́ ìbí rẹ̀ ó ṣe dandan. Ó ṣe pàtàkì ká kọrin fún. Ohun tó jọ jújù tá ó tún jọ ṣe. Ní ká ṣàdúrà fún Kákànjí ọpẹ́. Orí ni kéwú aláṣẹ Wúládàp Water. Ní ká ṣàdúrà fún Kákànjí Ọkọ ọpẹ́. Olúfúnkẹ́ Àṣàbí Adéjẹ́mílá. Ní ká ṣàdúrà fún Kákànjí ọpẹ́. Àkànjí aláṣẹ Wudap Oil and Gas. Ní ká ṣàdúrà fún Kákànjí ọpẹ́. Aláṣẹ Wudap Real Estate. Ní ká ṣàdúrà fún Kákànjí ọpẹ́. Bàbá Tọ̀yìbá. Ní ká ṣàdúrà fún Kákànjí ọpẹ́. Bàbá Salam Bàbá Mubarak mi. Ní ká ṣàdúrà fún Kákànjí ọpẹ́. Ó ti ṣọdún èyí kó tún ṣe púpọ̀ sí. Ní ká ṣàdúrà fún Kákànjí ọpẹ́. Ọba kó máa máa jẹ́ òkú léwe. Ọba kó má máa jẹ́ òkú. Orí ni kéwú. Ọba kó máa máa jẹ́ òkú léwe. Ọba kó má máa jẹ́ òkú. Àkànjí orí ni kéwú. Àkànjí ènìyàn tó ń wojú rẹ̀ pọ̀. Ọba kó má máa jẹ́ òkú. Ọba kó máa máa jẹ́ òtán fún ẹ. Ọba kó má máa jẹ́ òtán. Ọba kó máa máa jẹ́ òtán fún ẹ. Ọba kó má máa jẹ́ òtán. Àkànjí Alhaji Rauf Àkànjí ènìyàn tó ń jọ láàrẹ̀ pọ̀. Ọba kó má máa jẹ́ òtán. Orí ni kéwú wà lákànjí ọmọ Adélékè. Wọ́n sọ díẹ̀ nípa ẹ̀ kó kìkì ẹ̀ fààyè gbọ́. Ìmọ̀lẹ̀ ńlá kan tó tàn tọ́pẹ́ ènìyàn fi ń ríran. Àràbà oníbòòjì rẹ̀rẹ̀ tọ́pẹ́ ènìyàn ń sá sí lábẹ́. Ń bá ní sọ̀rọ̀ tẹ́nìkan ò gbọ́rí nípa ọmọ Adélékè. Ṣùgbọ́n àwọn aláìláròjinlẹ̀ lè ní mo ti sọ̀rọ̀ táyọ̀ ẹnu. Chai òjíṣẹ́ Ọlọ́run tí ò kọ́ṣẹ́ tọ́lọ́hun mi fi ran. Òun l'Alhaji Rauf mi ọkọ̀ alára pé. Tẹ́ bá fẹ́ mọ lówó tó wẹ̀ tó yán kọ̀ọ̀kan tó pèrègèdè pátá. Àwọn tó súnmọ́ bí ránṣẹ́ rẹ̀ ní ká ẹ̀ wò fi ìdájọ́. Olówó táwọn tó súnmọ́ bá ń rún pa tí wọn ò wọṣọ gidi. Tó kó wọn dòde tán tán ń ṣe fáin bàrà tán ń ṣàtẹnujẹ. Kò